gallwch chi weld a fi'n siŵr clywed fan hyn y neuadd y ffwr a fflu. Mae tipyn o waith carw trefen ar bopeth. A un o bobl sy'n carw trefen yna yw prif steward y dofednod, Paul Williams, o Gwrt Newydd. Shwt sioi mae wedi wneud i chi, Lenny? O, sioi dda dros ben, mae'n rhaid gweud. A gwrwch, ni wedi gweld amrywiaeth jyst yn dod trwy'r cywelli mae'n arwch redyr. Faint o frydiau wahanol o ddofednod sy'n ma, Lenny? O, mae'n siŵr rhyw gan 30 o waniaeth brydiau, rhwng yr wyau a'r brydiau. A siwt i'ch carw trefen ar hwnnw gyd? Siwt i'ch wneud siŵr bod pob peth yn ei le, bod pob un yn ei le ar gyfer sioi fel hyn? Cael stiwardiau da, mae hwnna'n bwysig iawn, a cael bach o trefen, ynddo fe. Ie, o trefen dych chi'n amlwg, Paul, wedyn ni, o'r olygfa sydd o'n blaenau ni fyrin. A gwerwch, mae wedi bod yn flwyddyn ddiddorol i'r rheini sy'n cadw dofednod. Mae'r fflewadau ar enghraifft wedi effeithio ar rheini sy'n cadw nhw. Yw wedi cael effaith ar y sioe, Lenny? Odi, mae wedi cael effaith, achos dim gymaint o adar yma, Lenny, felly. Mewn un ffordd, felly bod yn beth da, mae fwy o le da'r bobl i gered, fwy o le rhwng y pens, ynddo fe. Odi, wel, a fe, fel yma pethau mynd yn yma. Pethau un yn dod mas i'n trial ni mas i gyd. Ie, dygymod, a symud mlaen i wy. A beth chi'n neud o'r safon, Marelli? Chi'n ble sawn nhw? O, safon da dros ben yma, os. Diw'r tywydd, hyd yn hyn, ddim wedi bod rhy dwym, ond pan ddawr adar, nôl o fan hyn, nawr bydd na dwlu plif i gael wedyn. Byddan nhw'n wedi cael ei upseto yn y siow yma, ynddo fe, a byddan nhw'n medrych gistel wythnos nesaf. Ni wedi cael y goreion yma heddi, rolyg fawr. A mae'r dyfodnod yn mynd i fod yma tan ddiwedd y dydd heddi, dwi'n iawn? Odin. A wedyn bydd y gwningod yn y mewn fori wedyn. Dwi'n ni wedi dianc erbyn hynny. Yna fe. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Paul, a gwaith da eto, Lenny. Iawn.